Canciones de hace 73 años. Because a guy is a guy wherever he may be. ¿Recuerdas cuando esta canción te hizo bailar por primera vez? Somewhere along the way. ¿O cuando esta otra te conquistó para siempre? Hace 73 años, estas melodías nacieron con el poder de cambiar vidas sin que nadie lo supiera. Canciones que hoy, incluso después de más de 7 décadas, siguen recordándonos amores que fuimos, momentos que vivimos y emociones que nunca se olvidan. Es por ello que hoy daremos un viaje al pasado, a ese momento en que cada nota podía tocar el corazón de millones, y quizá, incluso el nuestro. 14. High Noon de Frankie Laine. Forsake me, oh my darling. Imagina la escena, un pueblo polvoriento, el reloj marcando el mediodía y la tensión en el aire. Así comienza High Noon, la canción que se convirtió en el alma de una de las películas más recordadas del cine clásico. Frankie Laine nos contaba esa historia al oído, con su voz profunda y llena de urgencia que nos transportaba directamente al corazón del sheriff que enfrenta su destino. By a coward, a craven coward. En 1952, cuando esta melodía sonó por primera vez en las radios, pocas canciones lograban mezclar emoción y narrativa como esta. Ganó el Oscar a Mejor Canción y, desde entonces, se convirtió en un símbolo de coraje y soledad. Take me, oh my darling. You made that. Un dato curioso, la película y la canción estaban tan entrelazadas que, durante los premios, cuando Frankie subió al escenario, todo el público parecía recordar la película, como si estuviera de nuevo en aquel pueblo polvoriento. High Noon era un espejo de la vida que muchos vivieron en aquellos años de reconstrucción y esperanza. Antes de continuar, nos gustaría conocerte un poco mejor. ¿Desde dónde nos ves? Déjalo en comentarios. Sigamos. 13. Auf Wiedersehen, Sweetheart de Vera Lynn. This lovely day. Si hay una voz que definió la posguerra, esa fue la de Vera Lynn. Con Auf Wiedersehen, Sweetheart, logró algo que pocos artistas británicos habían conseguido hasta entonces: llegar al número 1 del Billboard estadounidense. Imagina lo que significaba eso en 1952. Era un puente musical entre continentes apenas recuperándose de la guerra. With love that's true. Oh, Su canto suave y cálido llevaba consigo la nostalgia de los días lejanos, de los amores separados por la distancia y la guerra. La canción no era solo éxito, era consuelo hecho arte. Una curiosidad que pocos recuerdan es que Vera Lynn fue apodada la novia de las Fuerzas Armadas porque durante la guerra había recorrido hospitales y bases, cantando para quienes estaban lejos de casa. sweetheart. Por eso, al escuchar esta canción en 1952, era como escuchar un pedazo de historia, un abrazo que cruzaba océanos y generaciones en momentos turbulentos. Deja tu like si te gustan más las canciones antiguas que las actuales. Sigamos. 12. You Belong to Me de Joe Stafford. You belong to me. Hay canciones que, aunque pasan los años, parecen nunca envejecer, y es lo que podemos sentir You Belong to Me de Joe Stafford hoy en día. Desde la primera nota, su delicadeza y romanticismo nos hacen recordar las primeras cartas de amor, encuentros robados y promesas susurradas. La voz de Stafford era suave, como si hablara directamente al corazón de cada oyente. See the marketplace in old. En 1952, este tema se convirtió en un clásico, ocupando los hogares y los salones de baile. Era común que las familias se reunieran alrededor del tocadiscos al final del día y escucharla se volvía un ritual. La melodía tenía la capacidad de detener el tiempo, de trasladarnos a un instante en que todo parecía posible y el amor era lo más grande que existía. You Belong to Me apareció en múltiples películas y recopilatorios décadas después, lo cual agigantó aún más la figura de Joe Stafford, quien se ganó un lugar en nuestro corazón. Sonaba esa voz y pensábamos de inmediato en un primer amor, un abrazo cálido o un adiós que dolió más de lo esperado. 11. I Went to Your Wedding de Patti Page. I went
to your wedding. Patti Page tenía un don especial para convertir historias sencillas en melodías inolvidables. Con I Went to Your Wedding logró uno de los mayores éxitos de 1952 y lo hizo con una letra que habla de la alegría y la melancolía mezcladas. La emoción de asistir a la boda de alguien amado y la tristeza de saber que ese amor ya no es nuestro. Organ was playing, my poor. Era una canción que resonaba profundamente en hombres y mujeres que habían vivido la guerra, la separación y los sacrificios de la juventud. La voz de Patti, cálida y clara, parecía entender la dualidad de la felicidad y la nostalgia, dos sentimientos muy presentes por aquel entonces. I Went to Your Wedding se hizo tan popular que inspiró versiones y adaptaciones inmediatas en varios países. La canción trascendió fronteras porque hablaba de algo universal, el amor perdido y las emociones que nunca desaparecen del todo. Patti Page se convirtió en una voz que acompañaba los momentos más íntimos y personales, siempre con ternura y honestidad. 10. Wheel of Fortune de K-Star. The wheel of fortune. Deja que esa melodía te transporte de nuevo a 1952, cuando el mundo aún se recupera de la guerra y la radio se convertía en la ventana hacia sueños y emociones. Wheel of Fortune de K-Star no tardó en capturar la atención de todos desde la primera vez que sonó en la radio. Wheel of fortune. La canción llegó al número 1 del Billboard y pronto nos dimos cuenta de que no era solo un éxito pasajero. Marcó un estilo femenino fuerte, capaz de competir con cualquier voz masculina de la época. Escuchar a K-Star era sentir que las mujeres podían expresar tanto poder como ternura al mismo tiempo. Turning, turning, I'll be yearning, yearning. No muchos lo recuerdan, pero K-Star fue una de las primeras artistas en combinar el pop con el jazz de manera tan natural, algo que pocos notaron entonces, pero que décadas después se reconoce como un paso importante en la evolución de la música popular femenina. Hoy, cada nota evoca las luces de los cines, las fiestas familiares y los bailes en salones llenos de emoción. 9. Cry de Johnny Ray. If your sweetheart Cry no era solo una canción, más bien se sentía como un grito de emoción que no sonaba igual a nada que hubiésemos escuchado antes. Johnny Ray, con su interpretación intensa y casi teatral, rompió esquemas cuando nadie más se atrevía a hacerlo, y a los jóvenes nos encantó. Aquel novedoso sonido sería un preámbulo de lo que sería el rock. if you cry. Lo más curioso es que Johnny no tenía un físico convencional de estrella. Su éxito radicaba en la pasión y vulnerabilidad que transmitía. La canción hacía que los oyentes, hombres y mujeres, se permitieran llorar en privado, sin sentirse débiles, a la vez que se dejaban llevar por aquellos nuevos sonidos. If your heart aches. Cry se convirtió en un estándar que inspiró a muchos artistas posteriores. En los hogares de la época, escucharla era casi un ritual. Alguien la ponía en el tocadiscos, y por unos minutos todos compartían la misma emoción intensa y silenciosa. ¿Cuál es tu canción favorita de los 50? Déjala en comentarios para que todos la escuchemos. 8. Half as Much de Rosemary Clooney. Marry me half as much as you do. Rosemary Clooney tenía esa habilidad única de hacer que cada palabra sonara cercana, como un susurro directo al corazón. Con Half as Much, uno de los grandes éxitos de 1952, se consolidó como una de las voces femeninas más queridas. En su obra nos hablaba de amor y pérdida, de esos sentimientos que todos conocíamos, pero que pocas veces se expresaban tan claramente. If you missed me half as much as... En un tiempo donde la televisión empezaba a ser parte de la vida cotidiana, Rosemary Clooney sería de las primeras grandes estrellas de la pantalla chica. Cada aparición suya reforzaba la cercanía que transmitía su voz, y muchos de nosotros crecimos con su música como fondo de sus vidas diarias. You wouldn't stay away half as much. El tema se interpretó en programas de radio y televisión, y se convirtió en un símbolo de la elegancia femenina de la época.
Rosemary Clooney pasaría a la historia como una de esas artistas que no faltaban en ningún hogar. 7. A Guy is a Guy de Doris Day. Because a guy is a guy wherever he may be. Por aquellos años dorados, Doris Day era más que una cantante, era un ícono del cine y de la música. Con A Guy is a Guy, en 1952, ofreció una mezcla perfecta de humor, ternura y swing, capaz de alegrar cualquier sala y levantar el ánimo de quienes escuchaban. Su voz cálida y cercana transmitía confianza y optimismo, algo muy necesario en aquellos años de reconstrucción. Listen while I tell you what this fella did to me. I never... La canción refleja una visión ligera y juguetona del amor, pero al mismo tiempo habla de la cercanía entre las personas y la importancia de reírse de la vida. Doris Day se convirtió en un referente de alegría y picardía, mientras que muchos otros solo le cantaban al amor. I step to... Un detalle interesante es que la formación actoral de Doris le daba un toque de naturalidad frente a la cámara y el micrófono, y cada interpretación de A Guy is a Guy se sentía como una pequeña película que se quedaría grabada en nuestros corazones para siempre. 6. Somewhere Along the Way de Nat King Cole. Then love slipped through our fingers. Elegancia, suavidad y una voz que parecía acariciar el alma. Así era Nat King Cole en 1952. Somewhere Along the Way es un ejemplo perfecto de cómo su música podía tocar los corazones de todos, sin importar la edad o el contexto. Antes de sus grandes éxitos posteriores, esta canción mostró su capacidad para conectar con el público de manera íntima y profunda. Somewhere along the way. La voz de Nat King Cole llevaba consigo la calma y la certeza de que, a pesar de los problemas, siempre habría momentos de belleza y serenidad. Somewhere along the way. Fue ampliamente difundida en emisoras de todo el país, y muchos la recuerdan como un consuelo durante momentos difíciles. Y es que Somewhere Along the Way es más que una melodía, es un testigo de emociones compartidas, de memorias que se quedaron grabadas en cada rincón del hogar. 5. Jambalaya, On the Bayou, de Hank Williams. 'Cause tonight I'm gonna see Mama Shazam. Si pensamos en el sur de Estados Unidos en 1952, pensamos en pantanos, las barcas, los domingos llenos de familias y música que se escapa por las ventanas abiertas. Hank Williams creció en un ambiente similar y aprovechó sus experiencias para escribir un clásico de la década, Jambalaya. Se convirtió en un himno de la cultura sureña, capturando la alegría, la nostalgia y la vida sencilla del bayou. Era un recuerdo de tardes calurosas, de bailes en salones polvorientos y risas compartidas entre vecinos. La letra, sencilla pero evocadora, llevaba consigo la memoria de lugares y costumbres que muchos guardaban en el corazón. Jambalaya, crawfish pie, filet gumbo. Un detalle curioso, Hank Williams logró que Jambalaya trascendiera fronteras y no pasó mucho tiempo antes de que se convirtiera en un estándar, versionado por artistas de distintas generaciones. Incluso hoy en día, podemos escucharla y sentir el calor del verano, y la música como parte de la vida misma. 4. Because of You, de Tony Bennett. Because of you. Tony Bennett ya era un joven con talento, una voz capaz de derretir corazones y el rostro que pronto se volvería familiar en todo el mundo. Pero Because of You consolidó su imagen de crooner refinado, demostrado que la música también podía servir de refugio si había un gran artista detrás. And I can smile. Lo especial de esta canción es su capacidad para transmitir intimidad. Cada palabra, cada pausa, parecía hablarnos directamente, haciendo que recordáramos amores pasados o miradas que nunca se olvidaron. Escuchar a Tony Bennett siendo joven era sentir que alguien entendía sus sentimientos más profundos. Because of you. Su estilo elegante y su manera de interpretar influenciaron a generaciones enteras de cantantes. Pero más allá de eso, Because of You se volvió una especie de confidencia musical,
un momento de calma en un mundo que aún se recuperaba de los años difíciles de la guerra. Suscríbete al canal si quieres que hagamos un repaso musical por tu año favorito. Sigamos. 3. How High the Moon de Les Paul, Mary Ford. Les Paul y Mary Ford eran un dúo que rompía esquemas incluso antes de que la palabra experimentación se pusiera de moda. Su versión de How High the Moon sonaba con fuerza en todas las radios de aquella época. No lo sabíamos entonces, pero usaban técnicas de grabación multicanal que pocos comprendían entonces y que hacían que su música se sintiera moderna, cercana y sorprendente. Verlos en televisión o escuchar la canción era como presenciar un pequeño milagro. Las voces y los instrumentos parecían multiplicarse, creando una textura que capturaba la atención de todos. Para la época era simplemente una locura, solo al alcance de genios como aquellos. Pronto, la melodía de How High the Moon inspiró a jóvenes músicos y aficionados a experimentar en casa con sus propios instrumentos, tratando de imitar la magia del dúo y dándole vida a cientos de artistas talentosos. Ahí radica la importancia de esta canción. Era un estímulo creativo y una fuente de admiración, e incluso lo sigue siendo hoy en día, más de 70 años después. 2. I Saw Mommy Kissing Santa Claus de Jimmy Boyd. No hay canción más emblemática de la Navidad de 1952 que I Saw Mommy Kissing Santa Claus. Jimmy Boyd, con su voz infantil y traviesa, transmitía a la perfección la inocencia, el humor y la ternura de aquella época hermosa. Escucharla es volver a sentirse niño, jugando con nuestros primos mientras esperábamos la Nochebuena y los especiales de Navidad. So, mommy, take a Santa Claus. La canción provocaba sonrisas y alegría cuando prestabas atención a la letra. Más temprano que tarde se convirtió en un clásico de diciembre, acompañando comidas familiares, luces y reuniones llenas de risas. La interpretación de Jimmy era sincera y juguetona, y eso la hizo inolvidable para generaciones. Aunque no lo creas, hubo cierto revuelo cuando se lanzó por primera vez, porque algunos adultos pensaban que la letra podía ser escandalosa para un niño. Sin embargo, su tono travieso y alegre prevaleció, y rápidamente se consolidó como un himno navideño que sigue sonando año tras año. 1. Delicado de Percy Faith. Llegamos al final de este viaje de la mano de un maestro en transmitir emociones sin palabras. Percy Faith era delicado y su música instrumental se sentía como un viaje a través del tiempo. Combina la suavidad del Latin pop con un encanto casi etéreo. Lo sorprendente de esta pieza es que, sin necesidad de letras, logra evocar historias, recuerdos y emociones profundas. En muchos rincones del mundo, Delicado se volvió un acompañante cotidiano. Sonaba en radios, en tiendas y en hogares, dejando una sensación de calma y elegancia que pocos instrumentos logran transmitir. Percy Faith, con su sensibilidad, mostró que la música podía ser lenguaje universal, capaz de tocar almas sin importar la edad o la experiencia de quien la escuchaba. Cada nota de Delicado parecía recordarnos que la belleza podía residir en la sencillez y en la manera en que la vida se percibe cuando uno se detiene a escuchar. Y así llegamos al final de este recorrido. Te dejaremos por acá un video con otra lista de viejas canciones si quieres seguir reviviendo la nostalgia de viejas épocas. Nos vemos en una próxima ocasión.